तेरा प्यार तो है जुज़्व ईमान पाकिस्तान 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 Bismillahirrahmanirrahim. पाकिस्तान पाकिस्तान Sayın Milli Meclis Başkanı, Sayın Senato Başkanı, Milli Meclis'in ve Senato'nun kıymetli üyeleri, değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri şahsım, heyetim, ülkem ve milletim adına en kalbi duygularımla, muhabbetle, hasretle, saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sizlere Türkiye'den gönül dolusu selamlar getirdim. Şahsınızda bir kez daha tüm Pakistanlı kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi sunuyorum. 2012 yılındaki ziyaret sırasında yine Milli Meclis ve Senato'nun ortak oturumunda sizlerle birlikte olmuştum. Yaklaşık 4,5 yıllık bir aradan sonra milli iradenin sembolü olan bu kurumda tekrar sizlerle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Pakistan değerlerine sahip çıkarak demokrasinin işletilebileceğini başarıyla göstererek İslam dünyası için önemli bir örnek olmuştur. Bu başarınız için sizleri ayrıca tebrik ediyorum. Değerli kardeşlerim,